Saur matua, di hamu amanami dohot inanami. Parjolo sai mauliate godang pasahaton nami tu hamuna. Di tingki na arga i, disangap hamu ro manjalo hami, laho mangise hami. Tanda tutu, holong ni situanta i dipangke hamu maradophon hami dongan sahuta. Dohot on antong mauliate godang ma pasahaton nami tu hamuna. Di sude angka pambahenanmuna, antar balos hami. Sai Tuhanta na basa i ma mambaloshon na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami. Saotik mengenai memori songon tu hami natuatua on. Taon 90 mulak ma hami tu huta mambuat tarbidi. Dua dakdanak tu hati di hami, simapan, simaun, mulak ma hami. Ia tarbidi hami, ia tarbidi dakdanak on di huta. Naeng mulak ma hami tu Jakarta on. Ro ma natuatua on mandokdok ma hami tu Jakarta. Alana anggim sian Pudan nga lulus be sian sikola, ninna mandok paribanku parjolo on. Alana taon 90, hudok hami ma natuatua on tu Jakarta. Jadi 34 taon ma natuatua on di Jakarta. Jadi margantiganti do hami di angka anakkonna di jolo natuatua on. Alai alani sian Pudan i, tu paribanku sian Pudan parjolo on ma ahu marperhatian ala tong pahompuna gellenggellengi dope tu bati adong mandongani. Jadi tarsongon i ma ra songon natuatua on. Jala di parborhatna tutu, sai sian hamauliatenon nami na parjolo, tong do songon na nidok ni Lae Sitinjak i nangkin. Kritis ni inang on sebenarna pas ma di ari Lebaran i, hami pe na merasa khawatir. Jala kebetulan dicek hami pesawat sampe seminggu kemudian ndang adong tiket. Alai marpos ni roha do hami tu Tuhanta, manang boha pe ndok parborhat ni natuatua on, Tuhan ma na mangatur. Akhirna jolo dipasiding do sude angka tanggal-tanggal na kritis i. Jala muse sada memori na paling mengenang inang on hami di tanggal 5 bulan 5 taon 2024, gok ma inanta parjolo i, 60 taon ma umurna disi. Jala dibaen dakdanak do tepati acara songon partangiangan di jabu. Holan sai partangiangan nami di jabu hami na sekeluarga, ro ma kabar sian angka boru, nga didok, nga borhat be inang natuatua on. Jadi sebelumna pe nga didok natuatua on tanggal na tua, tanggal 3 sonari. Alai i ma sebagai memori ma di hami secara khusus, gok umur ni inanta on 60 taon, tanggal 5 bulan 5 taon 2024, kenangan ma on di hami, sebagai memori ma on di hami, ingoton nami ma on antong selama ngolu nami parborhat ni inang on. Jadi i ma ra sian hamauliatenon nami, terus muse dalan nami pe tulus do sude tu huta, jala siulaon pe sude di huta tu Mancaniga. Jala di sude angka hulahula, na mangan angka hata pasu hata poda, las i do tong pangidoan nami tu hamu dongan sahuta nami. Asa tongtong tangiangkon hami tu Tuhanta, anggiat hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu Tuhanta, anggiat ma tong hujalo hami. Jala hami pe martangiang ma tong tu Tuhanta, anggiat na uli na denggan na binahenmuna tu hami. Martangiang ma hami tu Tuhanta, asa dibalos Tuhanta i tu hamu, ganjang ma umurmuna, joloan on mardongan hahipason, jala di sude parrumatanggaonta bahagia dohot sukses ma sude hita na mardongan sahuta. Sahali nai mauliate godang ma pasahaton nami tu hamu dongan sahuta nami. Boti ma hatangkon na tatambai. Jadi, anggo au ndang pola be mambuka be. Singkop be ibaen angka paribanku. Na parjolo mauliate ma hupasahat hami tu punguan Dos ni Roha Aksiri sekitarna manang hita na tolu sektor. Tangkas jala nalnal do di mata nami songon dia holong ni rohamu. Mulai borhat hami di ulu i, Tung jelas sian do huparrohahon hami jala hupangkilalahon hami holong ni rohamuna na mardongan sahuta hita. Dipaborhat hamu hami di bagasan tangiang dohot denggan. Alai maos do tung mulak hami sian Margasugit, sian rumah angka pangurus Manukup. Andigan do hami boi ro, andigan do boi hami ro. Di balik ni i, las marlas ni roha do hami. Inanta langsung ma tu Tanjung Pinang, ala naeng sorang pahompu dison. Jadi, na parjolo ra ibana hurang lobi saminggu ada, 2 minggu. Nga sai busisaon disan, ai ndang adong tanda-tanda naeng laho sorang dope, hape nga tingkina. Mohon maaf, molo dari angka ina pembukaan tengah rambut. Tepat di hari Senin, ingkon tubu ma rohangku, ingkon mulak, ingkon laho do tu Tanjung Pinang. Berangkat ma au tu Tanjung Pinang, berangkat siang, sahat ma di sana sekitar jam 7. Kalau hubereng mengeluh, sekarang borhat tu rumah sakit. Borhat tu rumah sakit, di perjalanan, pecah kedua. Pahatop, pahatop, sian i sai dipaksa ma hela on mamboan na satipak. Sahat di sana, proses-proses, ro dokter, ingkon dioperasi. Boha do amang, inna, pandatangi hamu. Porsea do hita tu Tuhan i. Donganan ni Tuhan i do dokter. Pamanahon ibana. Antong tandatangani, tandatangani, naek ma tu lantai tolu, tu ruang operasi. Sahat di sana, 15 menit kemudian, pembukaan lengkap, ninna. Mulak muse tu lantai dua. Laos sorang ma normal. Jadi, sada las ni roha ma di hami, khususna di hami keluarga. Nang pe habot roha di parborhat ni dainang i, alai diganti Tuhan i do silas ni roha di hami marhite parsorang ni pahompu nami. I do apala na pala huhalashon hami sahat tu tingki on. Tarlumobi ma di holongmuna tu hami na mardongan sahuta. Antong pangidoan nami tu Tuhanta Debata, sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta punguan on di bagasan holong na sian Tuhanta Jesus Kristus. Ala landasan ni punguanta pe na jolo, na niihot ni holong na sian Kristus i do hita. Antong sai sada ma rohanta tu joloan ni ari on, mangula angka suhutanta, marhumbar tu angka parsautaonta, sai lam tu dasipna ma, sai lam tu rosuna ma parsaoranta tu joloan ni ari on, di angka parsaoranta, di angka las ni roha nang arsak ni roha, dos ma rohanta songon goar ni punguanta, dos ni roha. Sahali.